Hello friends, song hai na hai jo to na ni YouTube channel nai to nai rono pela sakang khabai khobai lam sawo ngetini kisisa topic no to kok salai nai noro nui mangkhana usakang ni incident mani social media o video viral to khata bu thangnai wa Russia wo Buma Bwsa butharui boss tao tao yo kok sang ro laman belai na wana ma singsa belai na kiri ma singsa on wa hin ding do wa ya sini Tiprasa si amata he got na angai to ke story khana manin ke wrong number kok salai ko salai berita wrong number kok salai ke salai la na ke salaba marok ni target dan naik to ha thana hinde saramba sewa sok to ha nani saja edan kha samali eta ke pus moton no khala ha khana maning ke hai pa zona bai Romphrei jagla pu Bwrwi yoro bisingo Bwsa jekse si tongkho morka soya ke do saya phan amata hai ke buthar mani ro ke belai khana saya ta Bwsa jeno se pioliya Buma Bwsa ba si Romphrei wi sija kiriwi tok tharui boss tao dai tui bisingo kokhlai ro Russia bari Twikotor u nakla bagan to deba ayang digi amata hai party mang kodorma party tongkha gesini Tiprasa ni do phawo belai kheno toklai buthalai ro nukjagui tongo norok joto no nukna pongai YouTube vlog laika phona buthar jago phona walai phona soglai hnai nugui tongbai khana ke amata hai video ro no nugui belai kheno kha khamo belai kheno khairi obo jese pano saya pano tung hai pano buthar lai tok thalai tangdi bo belai kheno tomung sitra te hab hanya ge kai Jagwi paiwi chalang thung Bwrwi thung te kubuni Bwrwi bai chas mai tongna tanai di amon belai kheno lama kesep belai kheno lama hamya belai kheno nakma jaga ge nukjagui tong baksa khalayo baksa Bwsa no yagai thango amata hairong tongkha অবস্থা belai kheno wana masingsa amani bagui no kisisa norok bai tini kok sana hanai ma phayo video khayai tongmaliya bkhao khep mangui ma khaika daily sini Tiprasa ro mang se thwijak khe nuksio onkhe amni bagui no sini guardian tongnai Tiprasa ro bo haino bihi Bwsa naikol nang thung kaham mayari nang thung hamjamung ri thung hai deba जों जेब्रबा si mokhang somlaiwi walai mangsi tongo kele bahai khele hamjamung phainai bana hai deba amni bagui no baksa kharo baksa Bwsa yakai thango baksa ke ba target khai buthar jago amno no ang sana hanai phaimani engke je o rapist je rap khainai rok butharnai rok borok no daiti no police action na nangthung tamani ke sini Tiprasa dopao amtai hamya samung khai tongnai rok borok jese phano sadi borok tei ringya engke borok no sini Tiprasa doparo wo haino je mansak justice sandi nangke bono phasi order hodi kunung jaya hanya borokla hanya nungnai get mani ke bono no majra marnai haisi ngesi tek kubuni borok rok next time mo sering yangnai haya ke rang paisa ro wi yok pailang ke amotai ke mangsi buthar jago tokthar jago tongsnai Bwrwi roni safety se krikha tabo yang no khawasi hanya saichung rokha mela rok de naya thanglai kha naipurok de attack khaijak kha wrong number chela kok sanai bai sebasi
samai hingke tabok tulai tongo khobar khana mani ke kharjak po chwla boni bwsala tak rongjak tongpho hingke o chwla bo uansukna nango ta naidi nwng buthar phano nini family ni borok phano kosto mango nwng kosto mai phano nini family borok phano kosto mango haini bagui uansukgui babeui samung no tangdi omo tahai haya samung rok ta tangdi tabuk nwng jail o thangui dalma chanai khithai bisingo manama o ma thunai bwswk kosto wngnai nwng sai maya de jole phano apano hotat sa hai tangdi haisi attack ta khaidi tabo thadi kok bai kok salai mano nangkhe ba te kubui ni lama pharo tukdi norok kunui khe tongmani jar phano tmani orole buthar sokthar lenga nanglambo haini bagui ang joto chini Tiprasa rok no omo tahai tongmorok khibibai di hamjakmung siri di hingke next time rok bo haino walai sulai tangbai sidi tabo thalai sidi chwng omo tahai khe tongkhle chwng salsa salsa komoroi thangnai saboni swraimung bo nangkha chwngba haya deba swngsaro waisa se achai phai waini waithang achai naida achai saimanya kebo haini bagui no o swngsar naithotok o kisa tongnago se nwng kesep samung khailangkha khe nini poja no kwleinai hingke asuk kok bang saria tini ni video asuk nungsinai bwkhao tongmanliya o video rok no nugui belai kheno mukti klaikha tei bwkha khamkha hingke o bwrui ni parang khe tin goria hingke roisa o butharjak ta bosta o dawi tei o koklai rojak Buma Bwsa hingke tini ni video asuk no joto no hambai khulumkha bye bye.